Танай, танай. А, бурятын? Танай. А, хориин гү? Энэ мүнөөдэр гээшэнь хадаа Анаа дасанай хажууда 108 субарга баригдаад. Энээниие гээшэнь хадаа буряад арад зоной хүсөөр, шадалаар гээшэ хадаа бүтэжэ байна гээшэ. Бүтээд байна гээшэ. Энээндэ гээшэнь хадаа бидэ Агаһаа ерээд байнабди. Би өөрынгөө нүхэрни Хориин, хүүгэдээрээ иигээд ерээд, энэ өөрынгөө субарга барилганда бидэ баһа хамтаралсаһан, оролсоһон байнабди. Тиигээд энээниие бүтээгээд, энэ 18-дань ерээд лэ байна гээшэлди даа. Мүнөө энэ нютагтаа ерэжэ, баярлажа даа. Энэ һайн үдэрэй боложо байхада, 108 субаргын рамнай боложо байхада ехэ би баяртайб. Бидэ шоно галзуудбди, эхэ эсэгэмнай, дедушка, бабушканууднай хуу эндэхи гээшэ, энэ манай хуу нютагаархиднай һууна гээшэ, хорёорхид энэ галзууд тугай зон. Тиигээд иигэжэ бурхан шажамнай һэргээжэ байхада ехэл аятай байна. Энэ үри хүүгэдтэмнай, энэ зээ басагамни һууна, ехэ басагамни һууна даа, тиигээд лэ иигээд лэ эбтэй эетэй, һайн һайхан иигээд лэ байгаа һаамнай лэ, иигээд лэ гоёл байгаал даа. Би хадаа Россиин габьяата артистка, Буряадай арадай артистка гээшэб. Сангажапова Дарима Базаржаповнаб. За, хуу һайн һайхан байял даа. Эбтэй эетэй, элүүр энхэ, ута наһатай, удаан жаргалтай. Ерэжэл, үри хүүгэднай ерэжэ эндэ мүргэжэ, энэ субаргадаа байха. Иигээд лэ жизнь бесконечна. Ну, это, по-моему, Хун шубуун гарбалтай хори буряадай түб байһан Хонгор хотогор нютагнай хүн бүхэниие хүлеэн абахал, абахал. Мартаа түүхэеэ һэргээе, һэргээе, магтаал дуугаа дуулая, дуулая. Мэргэд багшанараа дурдая, дурдая, маани мэгзэмээ дабтая, дабтая. Манай Анаагай дасамнай мандал субаргаар хүреэлэгдээ, мүргэл хүреэлэгдээ, мүргэл үргэлэй эзэдээ мүнгэн хүлһөөр бүтээгдээ, бүтээгдээ. Эрхим хүнүүдэй хүсэлдүүлһэн эрхим тоото субарганууд, субарганууд эртын шажанта Монголой эрдэни зуу хүрээ һануулна. Үшөө хэлэндэмни ороод байна. Үсэгэлдэр мушингаад, үшөө хэлэндэмни үшөө ороод байна. Энэ 18 субаргын удха юумэн гээшэмнай, энэ ямаршуу юм боложо гээшэб, хэлээд үгыт. Тэрэ 108 субаргын тоогоор юм даа. Тэрэ субаргашни найман янза байдаг. Классическа. Эндэшни тэрэ найман субаргашни баригданхай, тиигээд хэды дахин дабтаа юм даа. Тиигээд Эрдэни зууда түрүүн бүри 1600 гаран ондо Үндэр Богдо Зана-Базарай үедэ 108 субарга хүреэгдэһэн, хара хориндо Эрдэни зуу хүреэгдэг гэдэг юм. Тэндээшни нэгэ субаргын основаниинь 4 метр хайша-хайша. Үндэрынь манда хана юумэнь. Тиигээд тэндээ энэ 108 субарга, 108 эрхиин тоогоор баригдаһан түүхэтэй лэ даа. Тиигээд эндэ Буряадта түрүүшынхиеэ, урдань байһан юм гү, үгы юм гү, мэдэнэгүйб. Но мүнөө сагта түрүүшынхиеэ 108 субарга баригдажа, оронной болоно гээшэ ааб даа. Тон удхань юун болоноб? Субаргын гү? Энэ 108 субарга бариһанай удха. Тиигээд субарга гээшэмнай тэрэ хүнэй дээшээ бэеэ хүгжөөһэн, тэрэ сэдьхэлээ, ухаан сэдьхэлээ хүгжөөһэн удхатай юм даа. Тиигээд тэрэ 13 сахаригууд байха. Тэрэшни 13 тиимэ шата, тэрэ бурхан болохо юм. Бодисадын 10 шата гэжэ байдаг, тэрээн дээрэ баһа бэе сэдьхэл гурбан хүн хамта. Тиигээд тон олон ном юумэ, шэнэ зон сурагша гэжэ байха. Тэрэ хушан модоор дээрэнь таранин бэшэнхэй, тиигээд зон олон номуудые хэдэг, таранинуудые, олон бурхануудые, тэрэ бүмбэ соонь. Тиигээд субарга гээшэнь бурханай бэе сэдьхэл гурбан гэдэг юм ба. Именно сэдьхэл гээшэнь бурханай. Тэрэ бурхан багша хадаа түрүүн миин хүн гэжэ харуулаад, дээшээ бурхан болотороо бэеэ һориһон, ном үзэжэ, бисалга бүтээл хэжэ бурхан болоһон гээшэ ааб даа. Жэшээ, тиимэ олон байха юм. Жэшээнь, Этигэлэй хамба баһа нэгэ наһандаа бурхан болоһон байха юм даа. Мүнөө Ховоосо шоноор оножо. Мүнөө Ховоосо нирван болохо, тэрэ Будда бурхан болохо юм даа, тэрэ сэдьхэлэй символ гээшэ ааб даа, тэмдэг архитектурна. Краткаар хэлэхэ юм даа, богонёор хэлэхэдэ. Сюда все. Что, будет по телевизору показывать? Да? По пять человек должны держать. Тиишээ, саашаа, саашаа, саашаа. Саашаа, саашаа, үхибүүдээ бариад байхагүй. За, святильники выходим, всё. Хадагуудаа бариад. Тиигээд бүсгүүнэй хүн һургаад. За, аяа. Галзууд угай. Ямар? Гаргашаа галзууд. Что, галзууд много, а? Хорошо. За, аяа. Чагов. Багша хоёр хөөрэлдэжэ. Жамба ламын багшын багша багша. Тиижэ хөөрэлдэжэ байгаа. Эзэн, ямар род бэ? Ламзууд. Ламзууд, оо. Гомбо Сэхэ сэржэм. Сэржэмээ баригты. Санаһан хэрэгээ бодогты. Юу тухай һанажа байнаб, тэрэниие бодогты. Хэшэг буян ербэ. Наш предок Баргабатов. Дом его Баргузинская Ши. А бархан — вековая гора, щит от войн и опора добра. Коновязь наших предков Ольхон. Вечный щит, охранявший